tadwat. S lxir merra fell-awen, nuɣ tannumi d wuḍan n Radyu Tis Snat. Am yal larebɛa, tuɣem tannumi, si tura arma d 11 n yiḍ, d tadwat, mselxir merra i kra n wigad d-ittabaɛen Radyu Tis Snat yiḍ-agi. Si tura arma d 11 n yiḍ, ad neqqim yid-wen d tedwilin i d-iqqimen yiḍ-agi. D tadwat, d ameslay ɣef tira ɣer Imaziɣen s umata. Iḍ-agi, nra i wakken ad nemmeslay ɣef tsuqilin, tririt d tsekla n leǧnas merra ɣer teqbaylit neɣ ɣer tmaziɣt s umata. Ad teslem dɣa beddemma di tedwat yiḍ-agi i Mass Saɛid Cemmax, docteur di tesnilest, la linguistique di tesdawit n Tizi Uzzu. Ad teslem daɣen i Mass Usalam Muḥend Waɛmar, d aselmad n tdamsa, yesɣaray daɣen tutlayt d yidles n tmaziɣt di tesdawit Tizi Uzzu, d ameslay ɣef uterǧem. Ad teslem i leryuy-nsen, ama ɣef wacu i ilaqen, amek ara nezmer ad nterǧem, d acu i ilaqen i wakken ad nterǧem tasekla n medden ɣer teqbaylit, ayen daɣen yettwaxedmen di teqbaylit s umata si zik ar ass-a n wussan. Acu nezmer ad t-id-nterǧem, d acu ara d-yawi uterǧem-agi ama i teqbaylit, ama i tutlayin nniḍen merra n tmaziɣt. Di tazwara, nesteqsa Mass Saɛid Cemmax ɣef wayen yettwaxedmen merra di tsuqilin si zik ar ass-a n wussan, ama s tutlayt n teqbaylit neɣ s tutlayin neɣ s tantaliyin merra n tmaziɣt. Ad teslem i Mass Saɛid Cemmax. Zwar aṭas i k-iqqaren, ilaq ad nexdem cwiya umezruy. Aṭas i k-iqqaren llant tsuqilin i d-iḍran di zzman n zik. Ur nessin ara ismawen-nsent, di lemtel, tiqsidin, akka am teqsiḍt n Sidna Lyamin, neɣ teqsiḍt n la légende de Benjamin, taqsiḍt n Sidna Yusef, la légende de Joseph, neɣ taqsiḍt n Sidna Musa, Moïse. Aṭas i k-iqqaren c'est des traductions, neɣ c'est des adaptations. Ur neẓri anwa i tent-id-ixedmen. D tidet, llant di Linǧil, llant di Leqran et tout. Llan waṭas n lecɣal i ten-rnan s teqbaylit, ur nessin ara wi tent-id-ixedmen. Amek ur nezmir ad tent-nsemmi traduction. En fait, c'est des adaptations, neɣ c'est des reprises. D ayagi kan i nezmer ad sent-nini. Akken daɣen llan wigad i k-iqqaren, llant teqsiḍin n Alf Lila u Lila, les Mille et une Nuits, d-ikecmen ar teqbaylit, am teqsiḍin n Harun Racid, tikkelt nniḍen, c'est des adaptations. D acu kan, di tikkad-agi llant tikkad ur illan ara, c'est des adaptations. Di lemtel, Ṭṭir igenwan, neɣ Ɛeṣfur lhawa, llan widak yinin truḥem ar tlatinit, ar Apulée, ar les Métamorphoses, ou Landor, livre 5 et 6, l'histoire n Psyché akked Amour, terram-tt-id ar teqbaylit. C'est l'inverse, tella s tmaziɣt, Apulée i yellan d amaziɣ, irra-tt ar tlatinit. Ma yella dɣa d nekkni i tt-id-yewwin, ihi timɣarin-nneɣ di taggara n lqern 19 ssnent ad ɣrent talatinit. Donc, llant daɣen kra n tmucuha nettekkay akk deg-sent s yegduden n Wegrakal. C'est-à-dire, c'est un fond méditerranéen commun. Akken ad tent-naf d timucuha n Leqbayel, nezmer ad tent-naf ar Ibn Lmuqaffaɛ, netta yewwi-tent-id ar Bidpai, ahendi-nni i yuran timucuha-agi qbel-is. Ad tent-naf daɣen ar Ésope, yiwen ugrigi, ad tent-naf daɣen ar Leqbayel. Tzemreḍ ad s-tiniḍ i yiwen, axaṭer keččini turiḍ-tent, waki qqiment kan deg wawal inu. Mbeɛd kečč teddmeḍ-itent, tu les as adaptées. C'est faux, annect-akini, c'est un fond méditerranéen commun. Tin rnan ɣer-s, tisuqilin timezwura, d tikad Linǧil. Asmi d-uɣen Iṛumyen tamurt-nneɣ, uqbel ad d-kecmen ar tmurt n Leqbayel di 1856, 57, bdan ad ṭerjimen Linǧil, axaṭer anda iɛeddi le militaire, deffir-s yedda-d le missionnaire. Donc, ad naf ula d imussnawen-nsen iqedcen ɣef tmaziɣt, i yecban Hanoteau, i yuran tajerrumt tamezwarut n teqbaylit, i yecban René Basset, i yuran tiɣuriwin ɣef tasnaslit tamaziɣt, Notes de linguistique berbère, ad naf ttekkan neɣ xedmen sous leur direction tisuqilin n Linǧil di taggara n lqern wis 19. Ladɣa d Linǧil, Linǧil d tazmamt yettwaṭerjmen neɣ i yesɛan tasuqilin deg waṭas n tmeslayin n ddunit, tella ahat 2700 tmeslayin i tella. Ladɣa mi d-iwweḍ useggas n, par exemple, 85, nesɛa tura la Bible au complet, soit Linǧil, l'Ancien Testament neɣ Nouveau Testament. Donc, wigad-agi d iḍrisen imezwura, ayɣer? Parce que les missionnaires ddan deffir akken ad sseddun ddin amasiḥi. Di teswiɛt-nni, ur ɛad d-iḍri le Concile de le Vatican II, i iḥebsen asekcem n yemdanen ɣer ddin amasiḥi. Donc, xedmen annect-agi. Ad neddu, ad naf d imrabḍen iṛumyen, les Pères Blancs, i d-ixedmen les premières traductions. Ad naf di lemtel les Pères Blancs-nni, le FDB, ddmen-d yiwet tmacahut, Les Mille et une Nuits, rran-tt d amezgun s tmaziɣt. Ɛli Aḥwan n Beɣdad, donc ddmen-tt-id si Les Mille et une Nuits. Ad naf daɣen-nni ṭrejmen-d kra n tmucuha n La Fontaine. Deg wannect-agi kemmlen ayen ibda Hanoteau. Axaṭer Hanoteau asmi d-ixdem tajerrumt-ines, iḥra ansa ad d-yawi iḍrisen. Iruḥ iddem-d yiwet n tezmamt n taɛrabt, manuel i yura Brenier, iddem-d timucuha-nni n Luqman, wala yerna-d les fables n La Fontaine, yerra-tent-id ar teqbaylit akken ad afen ad qqaren yes-sent lɛesker-ines, ad fehmen tameslayt. Sima d-ijmeɛ iḍrisen i yellan n tsekla n wawal. Armi d iseggasen n 49, d armi d iseggasen, bien sûr, 45, 49, mi d-ban les berbéro-nationalistes, nihni xemmen ar s aṭerjem deg iḍrisen nniḍen, di lemtel, rran-d l'Internationale socialiste, rran-tt tagraɣlant, rran-tt-id ar tmaziɣt. Akken daɣen-nni i d-rran Laymac, yerra-d winna-nni yiwen n uḍris, Hölderlin, si tlalmanit, Ich hatte einen Kameraden, ɣur-i yiwen umeddakel, win i yecna Ferḥat. Deg iseggasen n 70 ad tbeddel akk tikli. Di tmurt n Lezzayer, adabu yellan di teswiɛt-nni ur d-ilhi ara akked tmaziɣt. Wigad iqeddcen di tallit-nni, xemmen, nnan-as ma yella ttawil swayes ad d-nessufeɣ tamaziɣt si tillas-agi-ines, ilaq ad d-nessekcem amaynut di tsekla. Ilaq ad naru tasekla-nni n zik, ameɛna ur nettɣimi ara kan ar tmucuha-nni n tteryel d iwaɣezniwen. Ad nmuqel iwaɣezniwen akken nniḍen amek tetten ddunit. Mmɣen kkren-as i udrar s ufus. Amezwaru i t-ṭerjmen, Kateb Yasin, iɛawen-iten ula d netta. Yesɛa yiwet tceqquft isem-is Ddem abaliz-ik a Muḥ, Muḥemmed prend ta valise. Irra-tt ar taɛrabt n Lezzayer, rra xedmen-as une version s tmaziɣt. Arrac-nni tuɣ-iten di tallit-nni qqaren di Ben Ɛeknun. Mi ruḥen ar Karṭaj, leɛben, uraren-tt-id s tmaziɣt, kellxen i lewzir-nni deg yidles n tallit-nni, wwin-d le premier prix. D acu kan di teswiɛt-nni, ɣas tesɛiḍ le premier prix, ilaq ad teǧǧeḍ i Ifalesṭiniyen akken ad ten-tɛiwneḍ deg umennuɣ-nsen, ilaq Falesṭin ad d-iban tesɛa le premier prix. Acu kan asmi d-yuɣal yenna-yas lministr-nni, txedɛem-iyi. Mais d ayen ifat ɛeddan. Syin, à partir de, si tallit-nni, segmi iban-d s umezgun, nezmer ad neddu ɣer zdat, ad nseddu tikta-nneɣ. Wikad-agi-ni bdan xeddmen tisuqilin. Lhan-d di tazwara widak ixedmen aṭas deg umezgun. Imi d netta i ileḥḥun, ayɣer? Xaṭer d awal, tzemreḍ ad t-id-turareḍ zdat medden, mačči d tira ay yeqqimen kan di lkaɣeḍ. Xedmen tasuqilt tamezwarut i Jean-Paul Sartre, Mort sans sépulture, rnan tayeḍnin i Samuel Beckett, En attendant Godot, akken rnan daɣen tayeḍnin Brecht, snat, La Décision, L'exception et la règle, donc lmikd uḍar-ik anga ad yerr tawwurt et tout. Bon, deg useggas-nni akk n 70 arma d aseggas n 80, mačči d yiwet neɣ d snat, donc i bdan xeddmen-tent. Aṭas, aṭas d tarbaɛt yellan deg Muḥya, di le groupe d'études berbères, l'université n Vincennes, l'université Paris 8. Mačči kan d tisuqilin, bdan daɣen wiyaḍ-nni, am Ḥmed Ayt Ḥmed, irra-d Pearl Buck, La mère, tayemmat, ɣer teqbaylit, Ɛmer Mezdad, mačči d yiwet neɣ d snat i d-irra, dɣa llant tigad icerken d tagud Sayd Saɛdi, am tigad af n Kateb Yasin, amennuɣ n 2000 iseggasen, neɣ La Kahina. Donc, akken i kan idda umussu-nni deg useggasen n 80. Tamuɣli-nsen wigad-nni, ma nebɣa ad nesban tamaziɣt, ilaq d wigad yettwassnen aṭas di tmura. La littérature universelle, mais c'est le top. Ɣef annect-agi i d-lhan akk wigad yesɛan le prix Nobel. Am tin atan Pearl Buck, neɣ Samuel Beckett, neɣ Jean-Paul Sartre. Jean-Paul Sartre fkan-as le prix Nobel, yugi-t. Donc, wigad-agi akk sɛan le prix Nobel, donc ad d-nesbeyyen belli s tamaziɣt-agi nezmer ad d-nini yis ayen d-nnan wiyaḍ s tmeslayin-nsen, wigad yettwassnen di ddunit i merra. Muḥya yezzi ar deffir, di tazwara, le théâtre, ar s amezgun n tallit talemmast n Iṛumyen, théâtre du Moyen Âge français, yeddem-d tamacahut-agi umi qqaren qqaren tura Sinistri, isem-is n ṣṣeḥ si Yuker Ḥedreɣ, deg Ulumna. D yiwen umrabeḍ d iṛumyen i tt-yuran di 1464, isem-is La Farce de Maître Pathelin, yerra-tt-id Maziɣ. Yuɣal-d ar Molière, d Si Leḥlu, Médecin mal de lui, Tartuffe, Si Pertuf. Yedda-d akka, yegla-d s Alfred Jarry, Ubu Roi, s Čabibi. Llant kra daɣen n tullsin i yura Guy de Maupassant. Donc, iɛedda ar sayen ttarun imura n tmura nniḍen. Di lemtel, yewwi-d yiwen upuluni, isem-is Mrozek, Les Immigrés, yerra-tt-id sin-nni. Uraren-tt deg umezgun n Bgayet, deg uxxam umezgun n Bgayet. Iruḥ ar yiwen d arusi, meskint, yenfa-t Staline ar Gulag, isem-is Nicolas Erdman, yewwi-d daɣen yiwet n tmacahut-ines. Yuɣal-d La Sicile, Luigi Pirandello, ṭṭef la Giara, yerra-tt-id ar teqbaylit, d tacbaylit tettwassen aṭas, imi dagi di tmurt n Leqbayel mačči d yiwen ubrid neɣ d sin i tturaren imsebriden. Iɛedda akkin ɣer tmurt n Ṣṣin, yufa-d yiwen umi qqaren Lu Xun, i yettwassnen aṭas di tmurt-is di tazwara n lqern n 20, ɣef wayen ixeddem deg umezgun. Yerra-d tullisin-ines, yerra-tent d amezgun. Donc, llant La véritable histoire de Aku, d win Muḥ Terri, et puis yerra-d tis snat nniḍen, dayem Lu Xun, Muḥend Uceɛban, Le Ressuscité. Voilà, à peu près, yeɛni, en général, ɣef wayen yeɛnan amezgun. Tura ma nmuqel ar s isefra. Widak-agi daɣen i iqeddcen ɣef umezgun, ur ǧǧan ara tamedyazt. Ṭerjmen-d Boris Vian, par exemple, Monsieur le Président, akken daɣen xedmen tasuqilt i Brassens, i wacḥal, Prévert, wala, ladɣa amezwaru deg-sen, i ten-id-issufɣen d isefra, d Muḥya, mais par la suite, llan wid d-yusan kemmlen deg ubrid-nni, mačči d yiwen ucennay afransis, mbeɛd uɣalen ula ar teglizit, i d-rran ar teqbaylit. Ungalen ur llin ara aṭas i d-yuɣalen ar teqbaylit. Ad ilin azal n sebɛa neɣ tmanya i Dda Mulud, deg iseggasen-agi ineggura, Mulud Ferɛun, mmi-s igellil. Ad naf daɣen Le Pont de la Révolte n Daniel Prévost, mazal ar ass-a ur d-ufiɣ ara. Ad naf diɣen tinna Histoire de ma vie n Faḍma n At Menṣur, c'est un magistère, mazal daɣen ur d-ufiɣ ara. Ad naf daɣen yiwet n tmacahut n Ṭaher Uṭṭar, Remmana, teffeɣ-d ɣer Lǧaḥiḍiya. Voilà, ata wacu bɣiɣ ad d-iniɣ, yeɛni, d tamuɣli kan akka s uzrab, s umata, ɣef wayen illan, xedmen-as tasuqilt ar teqbaylit. Akken daɣen llant kra n tmucuha i d-yerna Muḥend Ayt Yiɣil, yessedda-tent-id di Atlanta, wala c'est essentiellement timucuha n Pierre Bellemare, mbeɛd yuɣal ar Tchekhov. Di tantaliwin nniḍen n tmaziɣt, llan sin neɣ tlata yeḍrisen di tcawit, tamacaqt llan aṭas, amezwaru deg-sen deg useggas n 56, c'est Le Petit Prince. Ak Ṭṭbel i d yisem-nnes, wikad-agi daɣen mačči aṭas i yettwassen. Ma d ayen yeɛnan tamaziɣt n Lmerruk neɣ tacelḥit, aṭas i yellan. Di tazwara yella Ageldun Ameẓyan, Le Petit Prince, d nitni d imezwura i ixedmen tasuqilt i Leqran ɣer tmaziɣt. Llan aṭas n yeḍrisen n Paul Bowles s teglizit i rran ɣer tmaziɣt diɣen, mačči d yiwen neɣ d sin. Ladɣa timlilit i d-yeḍran aseggas iɛeddan deg waggur n octobre di Lmerruk, ɣef la traduction vers le berbère, ɣef wayagi i d-tewwi. Nessaram s yar imir, s yar sima ad d-ffɣen iḍrisen-nni i d-wwin akk wigad ittekkan deg-s, c'est-à-dire les actes du colloque, ad tafem akk ayen d-uran, ad tafem diɣenni ayagi d-nniɣ tura, yettwaru dinna s tɣeṭṭen tiberkanin iksen deg yiger amellal. Yiwet n temsalt, dima d tamsalt-agi ɣef wayen akk yettwaxedmen ɣer ass n wussan s tmaziɣt. Tikkelt-agi teslem Mass Usalem Muḥend Waɛmar, aɣ-d-imeslayen ɣef wayen yettwaxedmen n tsuqilin s teqbaylit ɣer ass n wussan. Tamsalt-agi, acu yettwaxedmen di temsalt-agi n uṭerjem s teqbaylit neɣ s tantaliwin nniḍen n tmaziɣt, ad d-bduɣ si teqbaylit. Deg wayen yellan di tsekla, amur ameqqran, yeɛni, wagi ilaq ad t-id-nebder d amezwaru, d ayen d-yeṭṭerjem Muḥend Uyeḥya, fell-as yeɛfu Rebbi, ama d amezgun, ama d tamedyazt, d agerruj ameqqran, mačči d nettɛawad yella. Meḥsub nezmer tura, nerra-d ar teqbaylit ayen akk i d-yufraren, ayen d-yufraren deg umezgun n ddunit, yernu mačči seg yiwet tmurt kan, ama si Ṭṭelyan, ama seg Igrigiyen, ama si tefransist, yessaweḍ ama d ayen d-snulfan di tmurt n Ṣṣin. Aṭas ad nebder deg wayen yexdem. Tella tayeḍ, d igad la d-yebdun ad ṭṭerjimen akka, bdan ṭṭerjimen-d tasekla n tmurt-nneɣ d-yeffɣen s tefransist. 73 ṭṭerjmen-d yiwet terbaɛt, yella deg-s Ben Muḥemmed, llan wiyaḍnin ṭṭerjmen-d tamezgunt-nni n Kateb Yasin, de ma valise, Kamu, Muḥemmed prend ta valise. Terna-d ɣer sinna La guerre de 2000 ans. Tura, netta yura-tt meḥsub s taɛrabt deg ddarǧa, rran-tt-id ɣer teqbaylit. Llan igad d-iṭerjmen Ferɛun, seg llan. Mri, ur zmireɣ ara ad m-d-iniɣ ma yella wi d-iṭerjmen kra n Mɛemmri. Llan igad d-iṭerjimen akka iḍrisen. Akka, llan igad d-iṭerjmen kra n yeḍrisen n Mɛemmri, La Colline oubliée. Ddun-d ad ten-id-seddun akka di tektabin-agi n uselmed. Walaɣ yiwen iṭerjem-d, lɛerṣu isem-is yeɛni, atan yeffeɣ deg uqerruy, Le retour du fils prodigue, André Gide. Bdan akka lɣaci leḥḥun deg ubrid-agi n uṭerjem n tsekla. Deg wayen yellan berra n tsekla, meḥsub ad d-nini tussniwin, ssaɛt-agi cwiya. Kini ad ṭerjmeɣ-d kra yiwen n tektabt ɣef n Comps, ɣef umezruy n tmetti tamaziɣt. Nɛam, d-rreɣ-t-id seg din, ṭerjem Mḥend Saɛdi, Mathématiques récréatives, yeɛni di lluɣma n tusnakt. Di lluɣma n tusnakt, meḥsub i wurar. Donc, isem-is tusnakt s wurar. Akked wagi, llan aṭas i la ixeddmen akka cwiya cwiya, ama dagi di tesdawit, ama anda nniḍen, igad iselmaden-agi n tmaziɣt ad ṭerjimen. Yiwen iṭerjem-d, d aselmad n lǧahina n Bgayet, iṭerjem-d Isabelle Eberhardt. Aḍris n Isabelle Eberhardt, mi ur tt-id-ṭerjimen ara irkelli. Ṭerjimen-d aḥric. Aḥric seg-s, yettma meḥsub bac d iḍrisen i uselmed. Bi Rebbi, yella wayen d-yettwaṭerjmen, ur ẓriɣ ara ɣer Belɛid At Ɛli, ur m-skiddibeɣ ara, xaṭer ur cfiɣ ara mliḥ. Ma yella ur d-yerri ara kra ɣer teqbaylit, ur cfiɣ ara mliḥ. Mais icba Rebbi yella. Yella wayen yellan deg-s. Akka i la tleḥḥu. Anda nniḍen, ayen i sɛiɣ lexbar sɛiɣ nekkini, lqayet n wagi. Ngi d-ṭerjmen Leqran, Leqran Lɛaḍim, iṭerjem-it-id Kamal Ayt Zerrad, iṭerjem-it-id Remḍan At Menṣur, iṭerjem-it-id yiwen waqila ixeddem dinna di ṛṛadyu, atan yeffeɣ-d, lɛerṣu isem-is. Ur t-ɣriɣ ara. Win-agi d-nemmeslay fell-as dagi, Muḥend Akli Ṣaleḥ i d-yennan. Ṭerjmen-t-id di Merruk, tella yiwen neɣ sin ffɣen, ṭerjmen-d, llan igad d-iṭerjmen tasekla tcelḥit, tasekla tamirant, la littérature contemporaine. Yiwen iṭerjem-d, winna ɣriɣ-t, iṭerjem-d taktabt-nni d-yeffɣen Meɛṭub, fell-as yeɛfu Rebbi. Ṭerjem-itt-id ar tmaziɣt n Waṭlas Alemmas. Anda nniḍen ur ẓriɣ ara. Ma ad tḥeqqeɣ akka ad d-iniɣ acu. Nezmer ad, yella zik, wagi nufa-d, ufan-d later-is, ufan-d meḥsub arraten, les écrits, beɛda di tcelḥit. Aṭas i d-ṭerjmen si taɛrabt, ama d iḍrisen n tedyanit, texte religieux, ama d iḍrisen akka f usejji n waṭṭanen, amek i ssexdamen imɣan i usejji, ɣef tfellaḥt. Yella wayen d-ufan yura s tcelḥit, ufan yiwen yexdem amzun akken d amawal, ẓer ma yeffeɣ-d. Tili iteddu ad d-yeffeɣ, yexdem-it yiwen isem-is Ibn Tunart, netta laṣel-is n dagi n tmurt-nneɣ, ǧiha n Msila, kker-d, meḥsub ddeqs i yesɛedda di Fas, tmurt n Merruk, yessufeɣ-d amawal taɛrabt tamaziɣt. Yessufeɣ-it-id di lqern wis 11. Tili iteddu ad d-yeffeɣ, ahat yeffeɣ-d, ad d-yeffeɣ di Aix-en-Provence. Mi qqaren l'IREMAM, Aix-en-Provence. Nihni daɣen ssufɣen-d yiwet tektabt d amawal taɛrabt, awal n taɛrabt, awal s tmaziɣt, di lqern 16, 17. Winna yeffeɣ-d, winna sɛiɣ tektabt-nni. Imi sɛan wagi, meḥsub ahat ssexdamen-ten i uṭerjem. Ssexdamen-ten i uṭerjem. Iḍrisen i ad d-yeffɣen, nnan-d llan iḍrisen, ufan meḥsub later, ufan later, ufan iḍrisen, amur ameqqran tcelḥit. Ɣriɣ deg yiwen maqal yessufeɣ yiwen la Hollande, ufan 3000 deg iḍrisen akka imecṭuḥen, yezmer ad yili aṭas seg-sen d aṭerjem. Yella yiwen yettwassen daɣen mliḥ s tcelḥit, meḥsub ɣef yessefham, makken yesɣar ddin, isem-is Baḥr Ddumuɛ. Donc, yeṭerjem-it-id, ad d-yessefhem ddin, meḥsub ccɣel d isefra s tcelḥit. Qqar ad yili di lqern wis 17. Wagi yeffeɣ-d, taktabt-agi teffeɣ-d, ssufɣen-tt-id terbaɛt-agi n tesdawit Leiden di tmurt n la Hollande. Kra nexdem i wakken ad nṭerjem, neɣ ahat d acu i ilaqen ad t-nexdem i wakken ad d-nerr tutlayin neɣ ayen uran medden ɣer teqbaylit neɣ ɣer tmaziɣt s umata? Tura tella temsalt nniḍen, tamsalt amek ad d-yeṭṭerjem bnadem, d acu i ilaqen, d acu i ilaq ad iḥader, dagi yeṣɛeb cwiya, ilaq bnadem ad iẓer. D ṣṣenɛa aṭerjem-agi, d lḥirfa, d lḥirfa. Mačči win tufiḍ, mačči ɛeddi kan, mačči ɛeddi kan, d-wteɣ kan akkagi, swezleɣ ameslay, tamezwarut. Win ur nessin ara snat tmeslayin, ama d tin i d-yeṭṭerjem, ama d tin iɣer ad d-yeṭṭerjem, ur tent-yessin ara akken ilaq, d lekdeb, d lekdeb. Awufan bnadem ilaq ad yissin snat tmeslayin, uma yeṭṭerjem-d ar teqbaylit, ad yissin taqbaylit akken ilaq, ma yella yeṭṭerjem-d si trumit, ad yissin tarumit akken ilaq. Tagi d tamezwarut. Tis snat, aṭas i yellan, tella tussna uṭerjem. Tella tussna uṭerjem. Qqaren-as la traductologie. Dina kan akka kra ilugan ṭerjem. D acu qqaren? Qqaren ilaq bnadem ad d-yekkes anamek, ad d-yekkes lmeɛna n uḍris-nni, ad t-id-yerr ɣer tmeslayt-is. Mačči ad yettabaɛ awal s awal neɣ tafyirt ɣer tayeḍ. Ilaq ad iɣer mliḥ, ad yekcem deg uḍris-nni, ma ṭerjmeɣ-d si trumit, ad kecmeɣ mliḥ deg uḍris-nni n tefransist, neɣ ma ṭerjmeɣ-d si taɛrabt, ad kecmeɣ mliḥ deg uḍris-nni n taɛrabt. Mi t-fehmeɣ, ad kkseɣ aḍris-nni am wakken meḥsub ad t-rreɣ di ṭṭerf, ur t-ttwaliɣ ara. Tikta-nni i d-kkseɣ seg-s, ad tent-id-rreɣ imiren ɣer tmeslayt-nni i bɣiɣ ad ṭerjmeɣ ɣer teqbaylit. Llant akka kra ilugan, tnadiḍ d acu yellan, imi qqaren awalen igejdanen. Am wa awal i fi tebna tikti n uḍris. D win am d-yefken lmeɛna, am d-yefken anamek. Syin ɣer-s, ulamma ad iserreḥ ad yettmeslay, am akken netta i d-yettmeslayen. Sya ɣer da ad iwali, ilaq ad d-yini ayen d-yenna uḍris-nni. Ilaq ad as-ibeddel meḥsub di lmeɛna, mi di talɣa n tmeslayt-nni i d-yeṭṭerjem. Ma yella ulac, aṭas i la ixeddmen akka, yewɛer, meḥsub am wakken-nni lɣaci ur d-teffɣen ara di talɣa-nni n tmeslayt deg yella uḍris aneṣli. Ama talɣa n tefransist, ama talɣa n taɛrabt, ma yeṭṭerjem-d ubeɛḍ si taɛrabt. Akka i xeddmen dagi tura, nexdem-d akka yid ussan-agi, nesɛeddan akka yid inelmaden-agi n dagi. Yewɛer-asen ad d-ffɣen si talɣa-nni. Yella wanda amek i ten-xeddmen, am d-yefk aḍris, ad t-iɣer bnadem n lɛali, syin sakin ad sen-kksen aḍris-nni aneṣli. Ad s-inin tura, ayen akka teɣriḍ, ilaq ad t-id. Tamsalt tis snat, tella temsalt umawal. Ilaq ad nẓer d acu i yezwaren. I yezwaren tagi, ilaq ad yili aḍris-nni ɛla ḥsab ilugan n tseddast n tmeslayt. Ma ṭerjmeɣ-d ar la syntaxe, ma yella ṭerjmeɣ-d ar teqbaylit, d ilugan n tseddast n teqbaylit. Ilaq ad issineɣ taseddast n teqbaylit. Ma yella ur tt-ssineɣ ara, bnadem ur t-yewwi. Ma yella ur ssineɣ ara lxerṣum, akkagi, lsas ilugan-nni, lsas leqwanen-nni n tutlayt, bnadem ur t-yewwi. Syin ɣer-s, yella temsalt umawal. Tura wagi yeḥwaǧ amawal. Tura ma d-tiniḍ tennulfa-d lḥaǧa tajdidt, ilaq ad s-d-tafeḍ isem. Mačči d tagi i yezwaren. Tikwal tura lɣaci ǧeɛlen, aṭas i iǧeɛlen meḥsub d isem. Lekdeb, mačči d awalen kan. Mačči d awalen kan, acimi? Axaṭer yella wanda yella wawal di lemtel s tefransist, ad s-d-afeɣ tanfalit s teqbaylit. Ma d-iniɣ s tefransist, ad d-fkeɣ akka kra n wawalen, ad d-iniɣ s tefransist, ad d-iniɣ contredire. Nesɛa s teqbaylit, ma bnadem ad ixdem, yerẓa-d awal, yerẓa awal n leflani. Confirmer neɣ approuver, yedda deg wawal n leflani. Ama nezmer ad nexdem akkagi, awal s awal, d lekdeb. Wagi ilaq ad t-yissin bnadem. Akk wagi, uqbel ad d-nesnulfu daɣen, ilaq ad d-nejmeɛ akk tinfaliyin-agi i yellan ar ɣur-neɣ, ad ten-nessexdem, ilaq ad nissin amek i tent-nessexdam. Syin, ma yella yeggra-d, yellan kra n wawalen, wagi mi qqaren la terminologie, ad tt-neḥwiǧ deg wayen yellan di tussna, axaṭer bac akken ad nettmeslay nekk d yiwen, ini-ak a weldi, amek, bezzaf usnulfu-agi n wawalen, a weldi, amek ay d-yenna tura, ad afeɣ nekkini les zones littorales. Le littoral, ur d-qqar ara rrif n lebḥer. Rrif n lebḥer, c'est autre chose. D lḥaǧa nniḍen. Ilaq ad d-afeɣ, nesɛa kra i si nezmer ad t-id-nesnulfu, ad d-nesnulfu awal-agi. Ma ad d-iniɣ l'oléoduc yettawin, ad d-iniɣ aqadus n lgaz. Yella aqadus-agi, yeɛni, talatinit, mi yekcem-d ar teqbaylit, aqadus n lgaz. Ad fehmen lɣaci. Zemreɣ ad teqqimeḍ akkagi, ad tezziḍ. Wagi ad yeshel, wagi yeshel. Acimi yeshel, meḥsub, yeɛna ma d-nṭerjem tussna. Ma d-nuɣal ar wayen i d-nenna seg, meḥsub ad d-nṭerjem aḍris umezruy, neɣ aḍris n tussna ugama i yigerdan imecṭuḥen, lakul tamecṭuḥt, cwiṭ i neḥwaǧ. A Rebbi, sin tlata wawalen i uḍris. Di lemtal, xedmen-d akkenni yiwen uḍris ɣef umaḍal, la planète, ḥwaǧen, amek ad d-inin pôle. Pôle s tefransist, lquṭb s taɛrabt. D acu d le pôle? D anda i ttemlilin méridiens-nni. Yella yiwen uẓar s teqbaylit, gdez. Gdez, c'est l'intersection. Da myegzamen iberdan. Voilà, yella tamdint di Niger, yeqqar-as Agadez. D anda ttemlilin, d ssuq, da ttasen ttemlilin. Yezmer bnadem sya ad t-id-ikkes, akka i yexdem winnat isem-is Kamal Ayt Zarad, mi d-iṭerjem Leqran, yella kra n wawalen ilaq ad ten-id-yaf s teqbaylit, yufa-ten-id, inuda-d akk tantaliwin n tmaziɣt, ikkes-d akk ayen i iwala iwata, yerra-ten-id ar teqbaylit. Tura daɣen awalen-agi ad ten-id-yessunfu bnadem, ilaq ad lḥun, mačči deg yiwwas-nsen, mačči deg yiwwas-nsen, ad yeṭṭef lweqt, yella nesɛa tura, nesɛa yiwen n lsas, ilaq ad nernu fell-as, yella umawal ixdem Mɛemmri, ad fell-as yeɛfu Rebbi, akked terbaɛt ixedmen yid-s. 30 n sna-agi, 30 n sna-agi, yerna-d, rnan-d amawal n tusnakt i texdem terbaɛt-nni i wen-d-nniɣ, Layḥam, Remḍan Ɛeccab, d Ḥend Saɛd, yeɛni ḥumaten Cakir d Mɛemmri. Yella umawal-agi n tusnakt. Llan igad ixedmen ɣef, ad snulfun imawalen nniḍen, ma ɣef la géographie, neɣ ɣef mis ɣef ttiqniyin, la technologie. Cwiya cwiya. Lḥaǧa-ya, axaṭer bac akka ad d-yesnulfu bnadem, daɣen ilaq ad d-nessekfel aṭas, aṭas n wawalen i yellan ur nessin ara. Yakan di teqbaylit, yakan di teqbaylit. Nezmer ad nesnerni aṭas i umawal n Dali. Amawal n Dali deg yiwet n temnaḍt n tmurt n Leqbayel. Kan tjemɛeḍ akk timnaḍin n tmurt n Leqbayel, aṭas ad d-fkeɣ kan akka lemtel. La yeggra-d bac ad d-nini leḥkem. Nekkni newwi-d awal-agi n taɛrabt, leḥkem. Yeggra-d tmaziɣt n Waṭlas Alemmas, nbeḍ. Nbeḍ, yeggra-d daɣen s tmacaɣt, nheḍ. Akka, fkiɣ yiwen uqcic akka, fkiɣ-asen-d lemtel-agi, nniɣ-as, tani, nekk nesɛa-t, nesɛa lǧayna, ar tama n Tegzirt, Meẓrana, nekk neqqar flan-nni, netta i inebḍen ɣef uxxam. Yeggra-d ar ɣur-s, yella deg uqerru n lɣaci. Temnaḍt-nni kan. Dagi, aṭas, aṭas i ilaqen, yezmer ad d-yejbed bnadem, ad d-yejmeɛ bnadem, lameɛna ilaq-as leɛtab, ilaqen-as kra n wallalen. D wagi i yezwaren, wagi i yezwaren. Simmal nesnernay ayen d-nejmeɛ deg umawal-nneɣ, simmal ad aɣ-yishil ad d-nesnulfu ma ilaqen ad d-nesnulfu awalen ijdiden. Dɣa ar wayen d-nniɣ seg linna, ma yella neḍfer ad d-neṭṭerjim i wayen i ilaqen akkagi, deg wayen nessexdam, ama di ṛṛadyu, ama di tilivizyu, ama deg uselmed, ad nemmeslay ɣef umezruy, ad nemmeslay ɣef tarakalt, ad nemmeslay ɣef yidles, ad nemmeslay ɣef tussna ugama d wayen nniḍen. Cwiṭ i d aɣ-ilaqen, cwiṭ i d aɣ-ilaqen ad nessexdem ayen i tesɛa tutlayt. Ɛni ccerṭ amezwaru, ilaq lɣaci, d win i d-nniɣ seg llin, ilaq ad kecmen di talɣa n tmaziɣt, di talɣa n teqbaylit, ad d-ffɣen si talɣa-nni n tutlayt i d-ṭṭerjimen. Neɣ ma ulac, ul i yekfun. Xaṭer ma yella lḥerf ɣer lḥerf, d lekdeb. Xaṭer ma yella lḥerf ɣer lḥerf, ayen akken imi tezmer tutlayt ur t-nessexdam ara, nettarra-t di ṭṭerf. Lukan ad nefhem tagi, ma yella yefhem bnadem tagi, yettishil. Ad d-ilin, ad d-yeṭṭerjem aḍris, ad k-xaṣṣen rebɛa, xemsa wawalen, yeshel lḥal. Mi ma yella tabeɛ akkenni lebni n tefyar akken yella s tefransist, ad ten-neḍfer akkenni s teqbaylit, d lekdeb, d lekdeb. Gar snat tutlayin yettemcabin iwɛer, ma tṛejmeḍ di lemtel gar tefransist talmanit, neɣ gar tefransist ṭalyant, neɣ gar tefransist teglizit, ur tezmireḍ ad tṛejmeḍ akka lḥerf ɣer lḥerf, d lekdeb. Axaṭer ma ulac, ilaq meḥsub awal yellan di tutlayt-agi, ilaq ad t-id-tafeḍ. Deg wayen yeɛnan-agi la terminologie, meḥsub amawal i ilaqen i tussniwin, dinna mazal yessaweḍ bnadem. Nessaram ad naweḍ ar dinna, nessaram ad naweḍ ar dinna. Winna s leɛqel, s leɛqel. I yezwaren tura, d awalen-agi akked d ayen ad nettḥwiǧi, wakken ad d-nemmeslay, kunwi di ṛṛadyu ad d-temmeslayem ɣef lḥaǧa, ur ẓriɣ ara, ad d-temmeslayem ɣef teqcict-nni txeddem dinna, tewwi-d yiwen uḍris, la pollution. Amek f lebḥer, lebḥer, amek yeɛni yuɣal yeččur d iḍumman, yewsex. Ad tnadi awal s awal, d lekdeb, neɣ ur tezmireḍ ara ad t-id-tṛejmeḍ akka awal s awal. Ad nefhem d acu i yellan, d acu i yebɣa ad t-id-yini, ad neɛreḍ. Tura, igad akkagi, imusnawen-agi uṭerjem, qqaren-d tikwal, ur d-neṭṭerjim ara kullec, mačči 100%. Qqaren-as la sous-traduction. Ḥseb ad ǧǧeɣ kra, kra ad iyi-nesser, kra ad iyi-nesser. Maɛlic, ma rriɣ-d 95% deg uḍris, iga lɛum. Yella daɣen ayen imi qqaren la surtraduction, meḥsub ayen yellan deg uḍris-nni aneṣli yeffer, neɣ ur t-id-uddiren ara, ayen imi qqaren implicite. Ilaq nekkini bac ad yili, ad fehmen aḍris-nni s teqbaylit, ilaq ad t-id-iniɣ. Ilaq ad t-id-iniɣ akkenni. Tella daɣen temsalt nniḍen ad tt-id-nernu akkagi, aṭas i yellan dagi, aṭas leɣlaḍ i ɣelṭen gad d-iṭerjimen, tinfaliyin, les expressions, ayen yellan yellan akk les métaphores irkelli, ur nezmir ad neṭṭerjem awal s wagi qqaren nekk tefransist, avoir du pain sur la planche, yesɛa aɣrum ɣef telwaḥt. Walakin il y a des zones de, ur nezmir ad nini les zones d'ombre-nni, ad d-tiniḍ qqaren-as manatiq ḍḍil, tefhem mačči d manatiq ḍḍil-agi, netta mačči manatiq ḍḍil. Meḥsub yella wayen yeffren. Yeshel ad t-id-tiniḍ, tamsalt-agi neɣ taluft-agi yella wayen yeffren deg-s. Ur d-iban ara, yella wayen ur d-nban ara deg-s. D wagi, axaṭer ad d-tafeḍ wagi i yezwaren ad d-nessukkes irkelli, ad d-nejmeɛ irkelli, ad tent-nissin, ad tent-nessexdam. Tinfaliyin-agi yellan ar ɣur-neɣ. Wala ma tɣa tilivizyu, waqila sliɣ tikkelt-nni iɛeddan. Netta s trumit qqaren-as tamzizzelt-agi si bisikliḍen. Qqaren-as la petite reine. Iṭerjem-it-id tagellidt tamecṭuḥt. Acu n wa ifehmen tagellidt tamecṭuḥt? Axaṭer di Fransa yesɛa awal-agi petite reine, yesɛa amezruy. Mi d-yennulfa. Mačči kan akka, ur d-qqareḍ ara. Neɣ ma d-tiniḍ le Grand Prix de Monaco, arraz ameqqran, ur t-ifehhem yiwen ad d-tiniḍ le Grand Prix de Monaco, d acu d le Grand Prix? S trumit d acu? D amzizzel n tkeryas. Tfehmeḍ? Donc ad d-iniɣ kan amzizzel n tkeryas di Monaco. Ur d-qqareɣ ara arraz ameqqran. Akka, wagi d aṭerjem, lḥerf ɣer lḥerf. Yella d lɛilm. Dagi han, dagi Tizi Uzzu, din d yiwen uselmed ṭerjem. Wissen ma tili d, ma d-ikcem deg tmaziɣt, ur steqsaɣ ara, yeɛni, ur ẓriɣ ara. Meɛna ilaq-aɣ ama ɣer taɛrabt, ddren, ama di kullec, di tussniwin, di tdamsa, deg wayen nniḍen, ma ɣer tmaziɣt. Ilaq ad d-ffɣen igad d lḥirfa, c'est des traducteurs professionnels. Ad ɣren i wakken ad ṭerjimen. Tmura irkelli, d Lyaban, tmurt Igrigiyen, fkan-as azal ameqqran, fkan-as azal ameqqran i uṭerjem-agi. Neẓra tura ssaɛt-agi di tussniwin, taglizit i ileḥḥun, taglizit i ileḥḥun, ɛerḍen kkaten ad tt-id-rren ɣer tutlayt. Mačči ur ṭerjimen ara kullec, zemren ad ṭerjmeḍ kullec. Lxerṣum ayen yellan, yeɛni, ilaq ad yettwaṭerjem, yufrar-d, d lsas n tussna, ilaq ad nelḥu deg ubrid-agi. Afus-ik s afus-iw, kkawen ifadden-iw, tikti-k d iɣil-iw, di sin ar nemɣalad. Afus-ik s afus-iw, kkawen ifadden-iw, tikti-k d iɣil-iw, di sin ar nemɣalad. Llan akk medden ixxamen, nekni deg ubrid la neggan, sɛan akk ikerwaḍen, nella am nekkni am medden, ur ɣur-i ttekkiɣ ar ɣur-wen, ur znuzuɣ awalen, tedduɣ abrid-iw, ɣas di ṛṛas uqerruy-iw. Afus-ik s afus-iw, kkawen ifadden-iw, tikti-k d iɣil-iw, di sin ar nemɣalad. Afus-ik s afus-iw, kkawen ifadden-iw, tikti-k d iɣil-iw, di sin ar nemɣalad. Afus-ik s afus-iw, kkawen ifadden-iw, tikti-k d iɣil-iw, ahat ar nemɣalad. Afus-ik s afus-iw, kkawen ifadden-iw, tikti-k d iɣil-iw, ahat ar nemɣalad. 10 n tmajwaq, nɣenni ad nsefru, wa yefreḥ wa yeṭṭerḍeq, maca ɣef ḍar i nteddu, wa yessen ad isewweq, nniḍen d annafaq, nekni ad nsusef, f udrim d usewweq. Afus-ik s afus-iw, kkawen ifadden-iw, tikti-k d iɣil-iw, di sin ar nemɣalad. Afus-ik s afus-iw, kkawen ifadden-iw, tikti-k d iɣil-iw, ayyad ar nemɣalad. Afus-ik s afus-iw, kkawen ifadden-iw, tikti-k d iɣil-iw, di sin ar nemɣalad. Mačči ɛeddi kan ad tterǧmeḍ, yerna mačči lḥaǧa kan yellan ad tt-id-terreḍ ɣer tutlayin akken tebɣu tili tutlayt-agi, meɛna ahat llant, yella lextyar deg wayen i d-tterǧimen neɣ deg wayen i d-ttarran medden ɣer tutlayin-nsen. D acu nezmer dɣa, Mass Usalem Muḥend Waɛmer, ad t-id-nterǧem neɣ ad t-id-nerr ɣer tutlayt n teqbaylit neɣ n tantaliyin nniḍen? Tura d acu i d-nezmer ad nterǧem? Ayen nezmer ad nterǧem, ilaq ad t-id-nterǧem. Ulac, yeɛni, amek i m-yezwaren temsal. Nekk akken walaɣ, awufan, yeɛni, lukan ad nebdu ad nterǧem ayen ara ɣren igerdan llan deg iswiren imezwura n lakul. Fkeɣ lemtel, deg akka i d-yessufɣen taktabt uselmed s tmaziɣt i uswir amezwaru, ṭṭerjmen ayen imi qqaren s tefransist le cycle de l'eau. Le cycle de l'eau, amek i d-yekkat ugeffur, amek i d-yekkat ugeffur, amek ara ggten waman si lebḥer, ttalin s igenni, ad uɣalen d asigna. Iɛǧeb, nekk walaɣ akkagi igerdan iɛǧeb-iten lḥal, acimi? Axaṭer ɣran-t yakan s taɛrabt. Donc, ma t-id-afen akken s teqbaylit, yettma isehel-asen. Donc, win yufan, axaṭer, ma yufan, awufan ad yebdu bnadem ssyagi, akkagi ad terreṣ i tmeslayt deg wallaɣ dan. Tis snat, ad malen ɣer-s. Ad malen ɣer-s, ma yella ufan-tt tezmer ad d-tessenfali ɣef temsal i qqaren, yezmer lḥal ad ten-teɛǧeb. Ad nehder ɣef wayen yeɛnan agama, la nature, nezmer ad nemmeslay ɣef umezruy, nterjem kra yellan ɣef tarakalt, la géographie, nterjem kra ma yessaweḍ bnadem ɣef ttiqniyin-agi ssexdamen irkelli. Xas ulamma, yeɛni, ma yella, xas ma d iḍrisen iwezlanen, ifessasen, yelha, yelha. Tura ma yella nebɣa, daɣen ma yessaweḍ bnadem yesɛa-t, ad ikemmel, ad yeddu cwiya ɣer zdat, ma yeṭṭerjem-d akka bnadem, d lɛali-t, d lɛali-t. Yeɛni, ur yezmir bnadem, tura, mačči d acu ara nextir. Ilaq bnadem ad yextir ɛla ḥsab ayen imi yezmer. Ma yezmer bnadem, skud yezmer, skud ad yeṭṭerjem, axaṭer kadin d ayen d-yettunfun. Llant tmura ṭṭerjiment-d, ad d-teffeɣ tektabt ass-a s teglizit, ur yettaweḍ ara aseggas ad tt-id-ṭerjmen. Ba, ukan ad d-skecmen tussna-nni, ad d-kecmen tikta-nni, ad d-kecmen ayen-nni, tikli-nni teddun ɣer zdat, anefli-nni tnefli, tesnefli tussna, ad tt-id-awin ar tmeslayt-nsen. Nekni tura ssaɛt-agi, akkagi tamuɣli, ma ad d-yeṭṭerjem ayen yeɛni meḥsub ay iḥazen akk aṭas n medden. Xaṭer ma ad ṭerjmeḍ, ssufɣen-d tarbaɛt-nni d-yessufɣen amawal n tusnakt, awalen llan. I tura, win ad Ḥend Saɛdi yeṭṭerjem-d tektabt, isem-is s teqbaylit tusnakt s wurar, s tefransist mathématiques récréatives, yelha, yelha, mais bac ad m-d-iniɣ tura, twalaḍ amek, i wurar, xaṭer bac ad teɛjeb, ad tejbed lɣaci, tura bac ad nṭerjem ayen yellan d tussna yezwaren ass-agi, ahat ilaq bnadem ad iwali sya ɣer zdat, sya ɣer zdat, ssaɛt-agi ma xedmeɣ kra akkagi di tdamsa, nezmer ad nṭerjem neɣ ad d-nerr ɣer teqbaylit ayen i izemren ad d-yeddu.